السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah pakor ogona meherbani, Allah raham ar korom goríyore onorar muúntu uggwá kimoti video loiyore házir gora faiyí. Solodde zobanar mazé añárar juan juan young báinde gan bazana loiyore beci forib ói táke, ítaralla beca beci ekkán kúckobori. Kaferolla zodi kúckobori ódde óile jahannam óibo, muminolla zodi kúckobori ódde óile jonnot óibo. Endilla bura maincólla zodi kúckobori yían ódde óile azab óibo, ene bála maincólla kúckobori ódde óile niyamot óibo. Mor báiyain ókkol, zará añára 24 gónta gan ín nize baze hanot góla di fúnir, nize gair, ar zonore fúnair, nizor gan ar zonore fúnair, ar zonor gín nize fúnir, gan loiyore zará 24 gónta forib ói táke, onoralla ekkán kúckobori. E kúckobori gán ar uggwá muminore share gorí do. Tuñí uggwá musolmanor fua óile tuáñttú video wá share goitté ó báiyain ókkol. Ar uggwá muminore zodi fúnodde óile tuñí, mane, íbaye zodi fúni amol gorodde óile, tuñí sóhor baki boni faribá. Gom no laile no fúni neri zai faribá, honó dorhar nái. Gan fúnode ítaralla buli ar kúckobori. Gan bazana añárar young young gura gura, añárar bái beradar ókkole, maa bóinain edda, gan ín loi 24 gónta, mane, bátor nan, nastar nan ói giyé goi. Gan no fúnile tattú gom no lage, hoddé endilla adde fúna giyé hanor mazé. Alhamdulillah, Allah pake e báiyore Allah pake hedayet di, entu firai anok. Aiyó kúckobori ki? Nobot borai mar. Tóile e video mazé goli goi. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam hoddé, ene, innamal ginau, yani al ginau yunbitun nifaq fil qalb, kama yunbitu ma'uz zarra. Al ginau yunbitun nifaq, kama yunbitul ma'uz zarra. Gan bazana hoddé híine, kolobor mazé nefak, háram sis, hóraf jinis foida goré, tulé, dhoóñr goré, boçá. Zendilla niki kétit mazé faní dile kéti baré. Kétit mazé faní dile zendilla kéti baré. Añára onora kéti gorídde, kétit mazé faní dile, ene roit fori gile, faní gile mottor kéti baré de né, gula gala dóre de né, hondilla ail turu taza ói zagói de né, buraile kéti. Yá, yó tuáñr kolobore, tuñí zodi gan bazana loiyore zodi forib ói táikko de óile tuáñr kolobor mazé nefak hoddé hín, hosára hoddé hín, jahannamot zade sis hoddé hín, endilla baráibo, zendilla kétit mazé faní dile, ene gas gusala baré. Tóile onora ebala mani logói zará gan fúnor edde, ar ki gorór, maincóre fúnor. Duniya eddilla óiye de onno fodde falla. Tuáñr gan maincóre fúnor, tuñí maincór ganore fúnor. E gan bazana ín fúnile endilla kolobor mazé uçé, endilla kolobor mazé baré, endilla kolobor mazé esdiyat ó, zendilla niki, ó báiyain ókkol, kétit mazé faní dile, kétit mazé faní dile, zendilla sara baré, gula gala dóre, uçé aile zagói, turu taza zagói. Kolobor mazé zodi endilla zodi nefak zodi baredde óile, hailla binna moronor baade añára musolman accílam, añáráre ekka eçé der buli hoi, sual goríle eçé gal sai suar maribó. Sual eçé táite goró. Duniyai amolor zaga, ahérat isab kitab gorí jonnot de jahannamor zaga. Baiththá hotá lamba kessú no. YouTube channel ottu óiye de óile ekka subscribe gorí rakíba, ar báiyaindóre share gorí diba, ar hámaka ar TikTok ottu óiye de óile maincóre fúnibar suzuk gorí diba, keén gorí diya foré, share tiyar gorí diba. Ó báiyain ókkol, duniyair mazé musolmanor diaryt táki moronor baade házaro manúic de jahannamot za foribó. Hon harone? Gunár harone. Allaye jonnot yíanore waza goijjé de, yar agor video mazé onoráre hoiyí, onorá faiyó far lage. Jonnot yíanore mirasdar girós banaiyé de forhésgar ókkololla. E din raite gan fúno de ítaralla no. Azan dile mosjidor hañsé añçi zagói de ítaralla jonnot waza goijjé de no. Jonnot halla waza goijjé de. Banaiyé de halla girós, jonnotor girós hontará? Zará forhés goré, gunáttu basé. Toi endilla gan ín 24 gónta zodi fúnodde óile, e aññí hoilam de héndilla, mane hádisor hotá báiyain ókkol, endilla oçá háttun, endilla háram gaza háiye de, e gaza, e ziyán niki ki asé, jisim asé yían jonnot no zaibo, yíano hoilam. E hotálla mor báiyain ókkol, ín buzí sinti onora guná goródde. Beci báiyain de buzíyore guná goródde, ítaralla sokto azab óibo kiyamotor din. Sokto azab óibo. Mor báiyain ókkol, beci lamba kessú no, onoráre aññí video céc gorí di, fitánor douror mazé hás gorí maf gorí diba, honókkan beyadobi faile, ar onorár muhábbotor zoriya video ín bana zade. Onorá beci muhábbot goródde yían dahá zaiyóre. E hotálla mor báiyain ókkol, 5 minit cómoi faile de video banaibálla buli cesta gorí. Allah pake añáráre cúdu gan boli no, zedún burai asé híinottú basi, amalnama thík gorí jonnotot zade héndilla sóab goríyore duniyattú zaibálla toufik enayet formo.